Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 28, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-na house ending-rangko ra·baenga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Angni isaponiko na·simangna pangnan second-o tariatronga, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, 33 kal·amo. Mijalode 33 kal·a. Second-ode 90 kal·amo. 90 kal·a. Mijalni bako anga na·simana house-kode 4-ko on·achim, 4-ni value-ara 9 mo. 9 dake on·a. 4-ni value-ara 9. Ending-kode baitako on·achim, 8 ming 6-ko on·achim. Mijalo second-o 8 ming 6-ko on·achimo. Ia 9 house de na·simana mijalo success ong·taiamo. De, jemangan mijalo second-ko house ra·a uamangde man·aigen, deba house ra·pagijabade man·jawamo. Jibongbo mijalode mikka jima na·simang bang·bataan nie ra·na gitaba man·jawa, mikka kimpetpeta, uni gimin na·simang mijalode man·jengnaba donga, ra·jengnaba dongamo. Apsan dake anga da·aloba na·simangna house ending-oni a·bachenge on·atna, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni house-o anga na·simana second-na taribaa. Da·alni house-ode 6, 5, ending-kode 1, 4. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na sikachim house ending-oniko tari kal·ode ming 12 guti ong·katgen ne. Aro house ra·nakode na·simang 6 ming 5-ko ra·bo. Ending ra·nakode 1 ming 4-ko ra·bomo. Da·ode jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gita man·gen. Skangba na·simangniko 56, 65 dake kal·bo. 14, 41, 15, 51, 64, 46, 61, 16, 54, 45 dake na·simang kal·na gita man·gen mo. Iano ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·ode ming 12 guti ong·katamo. De, da·ode anga na·simana pair number-ko on·atna, da·alni pair number de. Jemangan second-o pair number-ko kal·na sikachim. 11, 11, 44, 55, 22, 66. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita jemangan ra·na sikachim ia 66-ko ra·e nibo. Ia 55-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sikachim ra·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba ra·baenga. Jemangan direct number kal·na sikachim kal·na gita man·genmo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sika. Anga 0-niko ra·baengamo. 08, 03, 04, 07, 06. Uniko ra·baengamo. De, ripengrang, unikode ia 06-ko on·atenga, ia 04-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, bon·kame hit number-koba anga na·simana ra·baenga. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni hit number-ode 39, 39, 37, 35, 30, 36. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan ra·na sikachim ia 37-ko ra·e nibo, ia 35-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sika, ra·na gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisiba sakantikon mitela.